Na ase engencho y'amasikani mwatoire, tiga nkore ntebe iga, Ase engencho mwachete ase tore, ng'a tobakonye koagacha ekanisa, toirure nkoagacha tore ekanisa eye nainwe. Ase chisiringi chiria chire elifu chimilioni arubaini na nane chitakeire, efamiri yaye ore yachire neba siringi milioni ishirini na inye. Igo mweborie, Irenga nateba? 24 million, efamiri yaye ore neba 24 million, inde ekanisa eye yagachwa. Nere ekero ere ere ekanisa entang'ani, ng'iyorete yagachwa neiria entware, ekero twarenge agwo naende yare koagachwa naende yagachwa naende yagachwa, ekaira emiaka emenge. Naende naki toranyetige magega? Taibo, goika tonyeagache. Igo amang'ana amange igoro ne chibesa echi chigocha gocha, ekamita eria emanyete ntogambe igoro ekamita ki enacha rero mbatebi ng'a ekanisa korwa ekanisa y'eramba intwe abamura abamura baye ore gose efamiri yaye ore twachire twabe siringi chimilioni ishirini na ine indi mwagache ekanisa eye ebe amaridadi ebe eria ase Nyamira engima nere erorekane buya ekiagera ekanisa gento ki? Entang'ani. Gaki mware gwancha nkori bwango nari next time ngocha naende mong'e ribaga. Mwanche buna oyore bwango are tiga tomoe ribaga tari bo? Gaki tiga Nyasae abasesenie na next pastor nabwate kende atagete emente inche nabakeire mbuya mono ase engencho yogotwara ribaga manya ng'a noo tore amo nainwe mpaka ekanisa eye yakorire gento ki? Yaerire. Mbuya mono sana. Lakini naende mwainyora ng'a etotagete abarai bamoirogete gento ki? Totagete abarai bakorwanera gento ki? Bakorwanera ekeene, bakorwanera ekanisa, naende bakorwanera abana baito. Abang'ina momaete ng'a mogosoma abana baino chisukuru, naende basoma lakini bachaka. Mokonyora omonto okobarwania abande banyore chigasi? Mbuya mono sana mbuya Nyasae abasesenie. Korora naki naende mwatagora igo, mobaise gokumia.